Dari Singkarak kasan yang baka orang mamukek pagi-pagi babasah-basah kasadonyo. Dari ujung lalu ke pangka, dari tengah lalu ke tapi, indak bainggo joba bate, indak basibak joba sisi di lingkungan sambah kasadonyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah dun sanak kasadonyo. Di video kali kini ambonio mau ulang-ulang pasambahan pambuka kato. Namun sakironyo ko adoh beko kesalahan nambo dalam penyampaian. Tolong angku nenek mama kok sentian tolong dibilai, kok kurang tolong ditukuk, boleh di komen di kolom komentar. Untuk dusana kasadonyo jangan lupa di subscribe, like, comment and share agar kita bisa sama-sama baraja pasambahan adik Minangkabau. Langsung saja kita ke pasambahannya. Membau kan nenek mama kami nan duduk di pangka ke angkusutan kami membau. Sungguh pun nang kusutan nan diadang sambah pangana batin kanan rape wujudnya sambah kanan satu. Dari Singkarak kasan yang baka orang mamukek pagi-pagi babasah-basah kasadonyo. Dari ujung lalu ke pangka, dari tengah lalu ke tapi, indak bainggo joba bate, indak basibak joba sisi di lingkungan sambah kasadonyo. Apalah buah himbuan kami. Dicalik rupo dipandang roman duduklah maraso elok rumahlah baisi ujung jo pangka dan tang nusanak lagak gontai. Nak kaman cari bulek nan sagolong pipi nan salayang kami jo mama kata sampai. Yo basaba kami yang gusutan. Mama kami yang gusutan. Sepanjang penyampaian ang kusutan tadi disimak kato didanga bunyi yolah kato nan subananya. Bulek aye di pambuluh, bulek kato di mau pakai. Kok bulek lah bisa digolongkan, kok pipi lah bisa dilayangkan. Namun sungguh pun baik itu maningke kami setingkek layang kusutan. Yaitunya tantangan kedatangan kita naik kate rumah gadanangko. Tantu basabab mangkok bakarano baujung mangkok bapangka. Nak siang bana nan bahari nak tarang bana babulan nang kusutan. Kato sampai. Alhamdulillah angku nenek mama itulah tadi ambo masih beraja-raja untuk pasambahan pambuka kato. Sakiranya ko adoh salah jo kilafan tolong angku nenek mama diperbaiki di kolom komentar. Mungkin video kali ini ingin itu saja. Semoga kita bisa berjumpa di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.